Semua berawal dari hari pertama Dinda tinggal di kos, lingkungan baru, teman baru, dan kebiasaan baru. Iya mbak, gimana mbak? Di sini ada kamar kosong mbak. Oh kurang tahu ya mbak, coba kita panggil ibu bos dulu ya. Permisi. Bagaimana Alin? Ibu bos, ada yang mau nyari ibu bos, mau cari kamar kosong apa ya? Selamat datang adik. Silakan duduk. Selamat datang di kos Putri Kirana. Ya bu, Nama kamu siapa? namaku Dinda bu. Nama saya Ibu Farida. Ini teman-teman kosmu. Halo, saya Emi. Dinda. Hai, aku Alin. Saya Dinda. Halo, saya Rani. Saya Dinda. Ibu, apakah di sini ada kamar kosong nggak Bu? Iya, masih ada. Nanti kamu sekamar sama Rani ya. Ya Bu. Sini saya tunjukin kamarnya. Kebersamaan membuat mereka nyaman, namun tanpa disadari ada kebiasaan yang kurang sehat. TBC menular melalui udara saat seseorang yang terinfeksi batuk atau bersin. Bakteri dapat menyebar dan terhirup oleh orang di sekitarnya. Panas sekali ya? Iya, tapi aku malas mau buka jendela. Iya, berdebu juga kalau dibuka. Iya. Daya tahan tubuh yang menurun membuat seseorang lebih rentan terinfeksi TBC. Kamu gak apa-apa Jin? Oh ya udah. Lingkungan kos yang tertutup dan ventilasi buruk mempercepat penyebaran bakteri di udara. Kalian tau gak sih? Dinda tuh kayak udah gak normal loh. Dia dari kemarin datangnya udah lebih dari 2 minggu. Iya, dia kelihatan kurus banget. Iya, betul. Itu bisa jadi gejala TBC loh. TBC ditandai dengan batuk lebih dari 2 minggu, demam, keringat malam, dan penurunan berat badan. Permisi. Dinda, ini ibu mau ngomong sama kamu. Iya bu, apa? Dinda, kayaknya kamu harus ke rumah sakit untuk periksa soalnya kamu akhir-akhir ini udah batuk lebih dari 2 minggu. Iya bu, nanti saya ke rumah sakit untuk periksa bu. Dinda, kamu kuat kan? Iya, semoga cuma batuk biasa aja. Iya, yang penting kita periksa dulu. Atas nama Dinda. Mereka selamat siang, saya dari petugas lab ingin memeriksa data untuk mengetahui penyebab batuk nakal. Sebelumnya baru saya periksa urinnya kan? Pemeriksaannya sakit nggak Kak? Enggak sakit lah, cukup ada mengeluarkan dahak, ada yang sudah silakan. Aku takut hasilnya buruk. Tenang, apapun hasilnya nanti kita hadapi sama-sama. Yang penting kamu udah berani buat periksa. Dinda, dari hasil pemeriksaan laboratorium, Dinda dinyatakan positif TBC atau tuberkulosis. Jadi saya benar-benar TBC ya dong? Iya, tapi tidak perlu khawatir. Penyakit ini bisa disembuhkan apabila Dinda minum obatnya rutin dan mengikuti anjuran pengobatan dengan baik. Pengobatannya berapa lama ya dok? Minimal 6 bulan tanpa putus-putus. Kalau telat minum obatnya gimana dok? Kalau pengobatannya tidak teratur, bakteri bisa menjadi kebal terhadap obat dan penyakit, akan lebih sulit disembuhkan. Selain minum obat yang rutin, Dinda juga harus menjaga pola hidup yang baik. Seperti apa dok? Cukup istirahat, makan makanan yang bergizi, memakai masker saat batuk, dan membuka ventilasi kamar agar sirkulasi udara tetap baik.
Mulai sekarang kamar kita harus sering dibuka jendelanya. Dari hasil pemeriksaan laboratorium, Dinda sudah dinyatakan sembuh dari penyakitnya Dinda. Terima kasih ya dok. Sekarang aku sadar pentingnya menjaga kesehatan. Kamu jangan abaikan batuk yang berkepanjangan ya. Periksa awal lebih baik. Dan jangan lupa menjaga kebersihan lingkungan di kos. Saya belajar kalau kesehatan itu penting, bukan hanya untuk diri sendiri, tapi juga orang di sekitar.